Vawlei kan nun lio ah hin kan thih hlan ah hin thih hnu hlanpi ni kan umnak kong kan ṭhutnak ding kong cu fian a haumi si i van ka kai bak lai thing law ti hi nihin ah fian khawh si maw asilole a si lomi pi ah tah hna rak i ngamter khawh si maw? Tahchunhnak ah van ka kai bak lai tiah hna ngam ten hi um i ti zong na kai lai tiah vun ti tikah khoi ka kai lengmang hi ti thawhlawm ka khawlh lengmang hi ti bantuk phun zong khin a si lomi pi ah khan rak in hna ngampi khawh a si ko hnga lo maw? Khomfiannak deu. A si rial mal. A si rial mal ma kha kha. Nihin biatak a pemh deuh lomi le hrin ṭhan deuh lomi cawnpiaknak ahcun hi ka fate a thimi hi ti zong a pil cang, Bawipa zanriah zong a ei cang i zu a ding bal lo, kuak zong a zu lo, cun khuai a sa lengmang, nu le pa hrimhrim a kan upat tuk, van a kai lai. Cucu tu lio i Laimi kan thinlung put a si. Hihi hlennak nganpi a si. Jesuh dawtnak hrin ṭhannak a tep taktak maw? A pep taktak maw? Laimi nih hrin ṭhannak kan pemh lo ning cu hla kan phuahmi hrimhrim ah dakaw Bawipa na ka dawtmi hi ka hrin ṭhan ruangah a si lo. Ti te hna hla kan phuah i hrin ṭhan hrimhrim hi a pep in kan pemh lo ti kha a fiang tuk cu. Ka hrin ṭhan ruangah si lo an ti ti. Ah, Bawipa na ka cawisan hi na ka thluachuah na ka pemmi hi ka hrin ṭhan ruangah a si lo. Ah, maka te hna hla bak kan sak cu. Cucaah cun kan pemh lo ning hi a fak tuk. Hrin ṭhan khi kan hmuh ning pi khi khi zeitik nih kan ruah i cucaah cun a min zong khi kan duh lo. Cucaah cun kan kan i cawnpiak ding hi a tampi a har ngaingai rih. A zei si hmanh ah Bible ah biakam thar ah hrin ṭhan a um i na hrin ṭhan a hau Jesuh nih a ti caah hin khoi sak ruang ah van kan kai lai lo. Inn ngampi hlah. Zeitluk i pastor na pastor ṭuannak hi van kainak si lo. Na hrin ṭhannak lawng van kainak si. Amen. Zeitluk in nihin ah peknak zeitluk in pe hmanh ning law sifak vialte zong hi cawm dih hna ning law ka van kainak ah a za lo. Van kainak cu hrin ṭhannak lawnglawng si. Thiang Thlarau le Jesuh khamhnak kan fian lawnglawng ah van kainak a si. Cun van kainak amah lam te a um, thluachuah lam amah lam te a um. Cu tikah cun Pathian sunparnak langhternak hi lam tampi Bible nih a kan chimh ko ve. Amah le lam te tu hin kal ko hna usih. Khamhnak hna hi tuahnak he vei nih kan pa le kan cawnpiak bantuk ka Laimi zumhnak cu kanan bantuk ka chim cun zumhnak a pawng, tuahnak nih hmiah chin khamhnak. Pathian kha zum law thil ṭha na tuah lai i van na kai lai. Ma cu rumro cu kan cawnpiak mi si. A hmaanmi cu zei si tiah cun Jesuh Khrih khamhnak kha zum law ti khi si. An khamh hmasa i dakaw maka khan na zumh lai i dakaw cun thil ṭha tuahnak tu ah khan na va langhter ding khi si cu. Zumhnak a pawng tuahnak nih mi cun khamhnak a si lo. Khamhnak khan na zumh lai cun na tuahnak tu khan na theipar tu kha na lak khawh zat na va lak lai. Na theipar khan na van kainak si lo ti kha Laimi nih kan pemh rih lo kan pemh lo ti cu keimah zong cu Pathian rianṭuannak saupi cu ka si ve ko nain ka rak pemh ve lo cu. Kan pemh lo ti hi vuan khan a hau. Zeicahtiah kan i cawnpiaknak nih a phan lo ti kan rak theih. Zumhnak cu theihnak in a rat ca kan theih lo nunu cu kan pemh lo kha si ko ti kha tlawmpal te a sau zong sau deuh fak zong fak deuh nain van tenh deuh khi ka duh a herh tukmi si te ka ruah caah. Nang cu Pathian rian saupi na ṭuan nain pemh lo buin ka ṭuan i a hnu piak ka pemh tiah na win khan i a ṭha ngai. Nangmah bantuk i pemh ṭung lo i silo sile a hnu piah pemhmi a win khan duh lomi mati ning hin kan si ko peng ko a timi an um lai te na ruat ma na rian ṭuanpi hawi he? A ze um lal ma kai hoi hna cu mi nih an ka hmuhnak ah hin cun milung pali la a zumhnak ai ṭhial lengmang mi lungrep ngei lo pei in ka ruah ko cu. A hmaan lomi fekte dir kha oh, an duh. Annih nih cun zumhnak ṭhing te fekte dir kha tisa ngei ah an ruah. Thih tiang zumhnak ten makhan an ko lai. Adam sual ka hrawm lo ti biaṭhing sawsawh ka hei chim lai mu. Adam sual ka hrawm lo ti kha kan hnulei kum thong hnih le kum thum kum li tiang kha kan buai ko cu. Ha ha ka pi kan buai lai tlang kan buai ko cu. Makha kan buai mi te kha atu he kan pa Dr. Hre Kio nih Adam sualnak kai hrawm lo a timi cu Khrihfa an si lo tiah chet ko ti ko. Ma cu a van ti hnu khan an ka a pit. Sinain an lungthin chung cun an i hrawm hlei lo. Cucaah cun chim ka duhmi cu minung hi kan chuahka tein kan tling lo. Cun kan pemh dih lo, kan hngalh dih lo. Biatak kan van hngalh ahcun kan hngalh lomi, a hmaan lomi kha cu a hmaan lo ti chim ngam hi pasal si te ka ruah ko. Cun kan zumhmi a hmaanmi cu aho nawl kan cawn zong si lo i a kan chimtu pa nawl kan cawn zong si hlei lo i a hmaanmi Bible a ummi kan zumh cu mi van ṭha bak kan si te ka ruah. Amen. Cucaah cun nihin ni tiang kan ram ah rianṭuantu tampi kan i khah lo lengluangnak zong hi zei ruang ah dah si tiah cun Bible ah kan i ṭhum taktak lo. Cu lengah cun kan zumhmi hi kan pommi a lo nain a tlangpi cun kan pom nain kan chungah khan ai thleng lo. Cucaah cun nihin ni kan ram zong a dam deuh lonak, a dam hlei lonak le Khrihfabu tampi zong kan dam lonak a si. Na ka hal bantukin ka rianṭuan hawi tampi tu tiang zong ah hin an i thleng lo. Anmah ning tein si ko. Sinain hiti na zoh ahcun kut bek an van pom deuh. Kut thler an pom deuh. Kannih kan um lio ahcun Bible cathiang kan rel khawh le cangka te khin phungchim le cangka ten kan relmi biathiang hi Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh ti hmanh khi kan rak duh lo. Asinain atu cu an hon ti deuh ve cang. Ma cun kut thler hoi hna hi cu AG satal kan ti, CJC phun kan ti ma kha kut thler hrim hi cu a duh in kan duh lo. Atu cu Bawipa min thangṭhat ko seh ti zong kha an ti cio ve cang. An hon ti cio. Sinain ma kha tlang rai seh, a lenglei phaw seh, a chung hrimhrim a si lo. Cucaah cun a chung hrim a si lo ti kha ka fian tukmi si caah khan ka kalnak paoh ah hin ralṭha takin thih ngamh in Pathian bia ka chim ngam tawnnak an chung thilri ka hngalh caah a si. Amen.